Mangicabanga wena, nami ngiyaticabanga. Ungikhunjuliwe. Ungake sewuke uhle uhlola yini? Uhle uhlole etindzabeni, uhle uhlole emaphepheni, uhle ugadza kubo email kutsi kungenteka kube khona intfo letawuveta lokuthi wena ungikhunjuliwe. Ugadze ekuseni, ugadze emini, ugadze ebusuku. Ngoba utsi ulele njengakuModekhayi, kukhona labavula emabhuku. Lamanye emabhuku lavulwako tingcondvo tebantfu. Lamanye lavulwako yimihlangano uvela kumaminithi. Nkulunkulu, noma wena ungaboni, usemsebentini lotawubonakalisa kutsi akakhohlwa ngawe ungukhunjuliwe. Nasi nkwaselusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela. Faka umuno-ke le kuGenesis sahluko 16 sike safundza. Sara waphishaneka. Bekungatsi inkhosikati ilungisa tintfo. Bekungaba ngatsi unqamula iminyaka yekulindza. kutsi kufike intfo bekayilindzele. Watalwa vele Ishmayeli, kwaba khona smile, kepha cishe after 14 years smile sababa. Sifundza ngaloko la kusahluko 21 kulo Genesis lo verse 10. Sewutsi Sarah ngako-ke wase utsi ku-Abraham, sicoshe lesigcilakati. Nalendvodzana yaso. Hawu Sara, angitsi nguwe lobone kutsi akutfolakale lendvodzana. Kepha lentfo lebeyingatsi i-sweet, wake weva naku lekuthiwa i-sweet chili, seyinekubaba ekhatsi. Lobumnandzi sebuphelile njenge-chappies loyicala inashukela, igcine seyibaba. Lobunandza abusekho. 14 weminyaka akhuliswa Ishmayeli. 14 weminyaka resources wasted. Angifuni inkosi yami Ishmayeli eve buhlungu akusilo liphutha lakhe. Kepha lo muntfu beketsenjisiwe Wafaka labanye elusizini ngekwehluleka kulindza setsembiso saNkulunkulu. 14 years kwabita kutsi ondle, eh afake timali, atsenge emanabukeni, atsenge eh kwekudla kepha wondla umuntu longeke ephetsele la. Uma ngabe ulahlekelana neluhlelo lwaNkulunkulu, it will cost you. Bathi ke labakhuluma siNgisi ngesikhathi sekamxosha lo mangingakhulumela nje la ngesikhathi Sarah sekacosha Ishmayeli ngithi ngithi ngalesingisi it was too late, the damage had already been caused. Kuyenteka ubone liphutha lakho ngesikhathi seku-late kakhulu. Kepha nginako kumbonga uNkulunkulu who conscientizes you lo wenta ubone liphutha lakho ulilungise. Uyati kungcono kulibona late than kungaliboni. Kungcono kulibona late ulungise kunekuhlala ungaboni uze ufike ekugcineni solo uhleti ukhulisa Ishmayeli. Ishmayeli utsatsa the whole effort and the resources lekumele ngabe anecharisha liphupho lakho. Ukhandze kutsi unecharishe naliya liphupho naliya wadzela lakho. Kwangatsi Nkulunkulu wemvuselelo abengasinika lemvuselelo sikhone kunaka okwaphezulu, sikhone kutonga, sitongele kufeza lokuyinjongo yaNkulunkulu ngetimphilo tetfu. Lamhla akube lilanga lekuphendvuka, lamhla akube lilanga lekulungisa, lamhla kube lilanga lekubuyisela lebesekulahlekile ukubuyisele endzaweni la Nkulunkulu afuna nalabekahlose kutsi kube khona khona. Amen.